Nunatsinniit Danmarkimut angalasoqarsinnaalerpoq. Nunatsinnulli uterniaraanni aatsaat immikkut akuersissuteqartoqaqqaarluni utertoqarsinnaalluni. Inuit namminneq tuniluuffimukarusunnerlutik aalajangissagaat aalajangiisut tunngavilersuipput. Aallarniartut aqunniarsarigutsigit taava dommerinngoqattaassagatta sooq aallassanngilatit, sooq aallassaatit. Uffalu tuniluuffeqanngiminngaanniit tuniluuffimmut ingerlaniartut. Taamaattumik aalajangerpugut ila uagut dommeriunianngilagut namminneq inuit aalajangissavaat tuniluuffimukarusunnerlutik aappinaamiluunniit. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Timmisartortitseqatigiiffik Air Greenland soraarsitsiortortussanngortoq ippassaq nalunaarutigaat. Atorfiit 75-iniit 100-nut atorunnaarsinneqassallutik. Tamannalu Air Greenlandimi sulisunit qanoq isumaqarfigineqarnersoq ullumi paasiniarparput. Kalaallit Nunaanni timmisartut inuttaasa peqatigiiffiata siulittaasuat Ståle Rokstad aamma Air Greenland Cabin Unionip siulittaasua Julia Christel Wright Air Greenlandimi suli soraarsitsisoqanngimmat annertunerusumik oqaaseqarsinnaannginnerarput. Taamatullu Air Greenlandimi sulisut soorlu timmisartortartut saqisullu attavigisimasagut oqaaseqarumanngillat. Maanili sulisut najugaqarfigisaanni ullumi nipaalluinnarpoq, soorlu aamma sulisut nipaalluinnartut. Sulisut ataasiakkaat Nuummi naapitagut pisussat pissangatigalugit KNR-imut oqarput. Saqqummerusunnatilli. Air Greenlandip pisortaanerata sulisunik soraarsitsinermini 250 millioner koruunit sipaassallugit Qanoruumut ippassaq oqaatigaa. Nuummi Air Greenlandimi sulisut peqatigiiffiisa oqaaseqarumanngikkaluartut Kangerlussuarmi usingiaasuni sinniisoq Pele Knud Mathiassen nuannaarutissaminik KNR-imut saqqummiussivoq. Kangerlussuarmimi usingiaasuni soraarsitsisoqarnavianngitsoq ullumi paasitinneqarput. Coronavirusip siaruatsaaliornerani nunani tamalaani angallanneq unikaallappoq. Nunatsinni timmisartortitseqatigiiffimmut tamanna aamma eqquinerluppoq. Air Greenlandimi pisortaanerup Jakob Nitter Sørensenip ippassaq nalunaarutigaa 250 millioner koruuninik timmisartuutileqatigiiffik sipaarniartussanngortoq sulisunillu soraarsitsiortortariaqalerluni. Det er smertefuldt. Annernarpoq. Sulisut pikkorissut tunniusimasullu pineqarput. Taamaattumik nuanninngilaq. Timmisartortartut, mekanikerit, timmisartumi inuttat, nassatalerisut, nassiussalerisut, timmisartoqarfimmilu sulisut, allaffeqarfimmiittut soraarsitaasinnaasut Jakob Nitter Sørensenip oqaatigaa. Kangerlussuarmilu usingiaasut soraarsitaanaviarnatik ullumi paasivaat. Oqarfigineqanngilagut inuk ataaserluinnaq soraarsitaassasoq. Taamaakkaluartorli ullaaq manna ataatsimiinneq aallartilermat ernumarrassimapput. Tamatta ernumaleraluarpugut ataatsimiinneq aallartiginnerani. Kisianni ataatsimiilernerup kingorna paasivarput taamatut pisoqarnavianngitsoq. Uku suliffiit inuttaqanngitsut taakku inuttassarsiuuneqartut taakku unitsiinnarneqarput, qallarput. Taava massakkut sulisut taakkuussuugut ingerlaartussat. Timmisartortitseqatigiiffillu kaaviiaartitaat coronavirusi ajornartorsiortitsilermalli 80 aamma 85 procenti akornanni appariartut Jakob Nitter Sørensenip siornatigut oqaatigereernikuuaa. Kangerlussuarmilu sulisut ataatsimeereernerminni toqqissisimapput. Ilaana. Suu, tamatta toqqissiallassuugut, suleqatikka kalerrissuakka tassa ottenuku marluk massakkut maani usilersoraat. Atorfiit atorunnaarsinneqartut Air Greenlandip sulisuit tamaasa eqqarsaatigigaanni 20 procentit missaanniipput. Atorfiillu atorunnaarsinneqartussat ilaat inuttaqanngereerlutik. Taakkua saniatigut atorfiit sorliit atorunnaarsinneqassanersut aamma kikkut soraarsitaasanersut pisortaanerup suli oqaatigisinnaanngilaa. Kangerlussuarmili neriuutigaat ukiuni tulliuttuni nalorninartorsiortinneqassanatik. Tassami soorunami neriuutigaarput tamatta toqqissimasumik suliffeqarnissarput tamatta taamatut neriuuteqarpugut, ilaqutaqaratta taama amerlasuut maani Kangerlussuarmi. Ilaqutariillutalu maani Kangerlussuarmiilluta. Air Greenlandimi soraarsitaasussat angallanneq pissusissamisut aallarteqqippat uteqqissinnaassasut pisortaanerup neriuutigalugu ippassaq oqaatigaa. Kaleeraq Larsen, 31-nik ukiulik angajumminik savimmik 42-riarluni kapoorlugu toqutsisutut Sermersuup eqqartuussivianit ukiuni arfineq-marlunni pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfianiittussanngortinneqarpoq. Toqutsiffiusumi tumit aarasattut, assai aarasattut, isiginnittuusullu sisamat tunngavigalugit eqqartuussisunut uppernarsaatigineqarlutik 31-nik ukiulimmik pineqaatissiisoqarpoq. Toqutsineq nunatta kangiani nunaqarfimmi dealerilaami siorna aprilip 16-ianni pivoq. Toqutsisutut eqqartuussaq imigassartorujussuareernermi kingorna angajuminik toqutsinini eqqaamanagu eqqartuussinermi nassuiaatigaa. Kangerlussuarmiit Sisimiut tungaanut aqqusinissap immikkoortua siulleq Kangerlussuarmiit Kangerluarsuup tulliata tungaanoortoq Qeqqata Kommunianit aasamut aallartinneqarniassammat suliariumannittussarsiuuppaat. Suliariumannittussarsiornermi aqqusineq aappaagu septembarip 15-ianni piareeqqassasoq kommunimiit piumasarineqarpoq. Aqqusernup sananeqarnissaanut avatangiisinut sunniutigisinnaasai pillugit pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfiup akuersinissaa suli amigaataavoq. Qaammalli uani akuerineqarnissaa Qeqqata Kommunianit neriuutigineqarpoq. Qeqqata Kommunia aqqusinniornissamut 50 millionit koruuninik aningaasaleereerpoq. Katillugulu 500 millionit koruunit angullugit akeqassangatinneqarpoq. Brian Buus Pedersen Sulisitsisuni pisortatut ukiuni qulingiluani atulutereerluni tunuartussanngorpoq. Taanna ukiut 30 missiliorlugit nunatsinneereerluni nulianilu Danmarkimut ukiaru nuunniarlutik aalajangersimapput. Brian Buus Pedersen pisortatut novembarip aallaqqaataani tunuassaaq. Sulisitsisunilu siulersuisut paarlatsissaanik piaarnerpaamik inuttassarsiussasut Sulisitsisuniit tusagassiutinut nalunaarutigaat. Mayday, mayday, kivilerpunga. Aasiaat raadiootigut VHF-ikkut taama kalerriisoqarmat politiinut ippassaq marlunngornermi 17.23 nalunaaruteqarput. Kalerrisaarinerlu Nuup Avannaata Kangiani Napparummi Qingaaq 16-imeersuummat politiit Issittumi sakkutooqarfik peqatigalugit Nuup Kangerluani ippassarli ujaasilerput. Ajunaalernermik kalerrisaarineq naapertorlugu kalerriineq Nuup Avannaata Kangianit kalerrisaarineruvoq. Sumerpiamiinneralu politiit ilisimanngilaat. Kalerrisaarisoqareermat politiit inummik ujaasinermik aallartitsipput. Issittumi sakkutooqarfiup timmisartua qulimiguulillu Seahawk atorlugit aamma ujaaseqataapput. Pingasunngornerup unnuanut ujaasineq ingerlanneqarpoq. Ullumikkullu Air Greenlandimit qulimiguulik S61 AS350-ilu atorlugit aamma ujaasisoqarluni. Ujaasinermut tunngatillugu Kalaallit Nunaata Politiivisa ualilluinnaraa suli nutaarsiassaqaratik KNR-imut oqaatigaat. Nunatsinni coronavirusi tuniluutinngimmat innuttaasut tuniluuffiusumukarnissaat killilersorunnaarlugu Danmarkimut aqqut Naalakkersuisut ataasinngormat ammaqqippaat. Nunatsinnullu uterniaraanni aatsaat immikkut akuersissuteqartoqaqqaarluni utertoqarsinnaalluni. Inuit namminneq tuniluuffimukarusunnerlutik aalajangissagaat aalajangiisut tunngavilersuipput. Piumaguit tassa Danmarkiliariaannanngorputit. Naalakkersuisummi tamanna aalajangerpaat. Tunngaviatigut maani tunillaassuunnermik takusaqannginnatta, imaassinnaavoq takkuttoqartoq kisianni Massakkut takussutissaqartinnginnatsigu taava 0-minngaanniit tunillaassuiffimmut ingerlasinnaaneq taanna pituttorusunnginnatsigu aamma nalilersorusunnagu sooq inuit angalanersut. Uku tassa Namminersorlutik Oqartussani pisortaqarfinni coronalerisoqatigiit ilaminiinnaraat. Taakku ullut tamaasa coronavirusi pillugu pissutsinik malinnaassuupput nalilersuisarlutik politikerinullu aaqqiissutissanik siunnersuusiortarlutik. Kalaallit Nunaanniit Danmarkimut angalasoqarsinnaagaluartoq nunatsinnut uterniarnermi aatsaat immikkut akuersissuteqaqqaarluni utertoqarsinnaavoq. Tuniluuffimminngaanniit uagutsinnut tikisitsinereersarnerput taanna ingerlapparput Kalaallit Nunaanni tuniluunneq pakkersimaarniarlugu. Kisianni tuniluuttoqannginnami maani. Taanna inuit namminneq aalajangersinnaasariaqarpaat taanna taamaaliorusunnerlu taamaaliorusunnginnerlu illuanni. Kisianni utimua qulakkeersinnaanngilarput maajip 31 kingorna allannguuteqassanersoq aamma oqaatigiuminaapput suli. Aqqut ataasiinnaq ammatinneqarnera tassa nunatsinniit Danmarkimut isumatusaarnerunersoq aqqutillu tamarmik ammarneqarnissaat utaqqiinnartariaqarsimagaluarnersoq coronalerisoqatigiit siulittaasuannut apeqqutigaarput. Aallarniartut aqunniarsarigutsigit taava dommerinngoqattaassagatta sooq aallassanngilatit, sooq aallassaatit. Uffalu tuniluuffeqanngiminngaanniit tuniluuffimmut ingerlaniartut. Taamaattumik aalajangerpugut ila uagut dommeriunianngilagut namminneq inuit aalajangissavaat tuniluuffimmukarusunnerlutik aappinaamiluunniit. Aaqqiisullu torrallataanersoq suli nalileruminaatsoq Hans Peter Barlach Christensen oqarpoq. Siusippallaarujoorujussuarput nalilissallugit suut torrallataanersut torrallataannginnersulluunniit, kisianni tamaat isigalugu torrallaasorinarpoq Kalaallit Nunaanni massakkut tuniluunneq unitsinneqarnikuummat taavalu massakkuugallartumut suli nassaartoqaqqigani. Taamaattumik inuiaqatigiinni tuniluunnaveersaartitsineq isigissagaanni torrallaanertut isigisariaqarpoq kisianni tamaat ataatsimut isigalugu systemi torrallataanersoq tamakkua nalileruminaapput suli. Coronalerisoqatigiit tassaapput Namminersorlutik Oqartussani pisortaqarfinni pisortat, politiit, Issittumi Sakkutooqarfik nunattalu nakorsaaneqarfia. Aasamut angalanissamut Air Greenlandimut bilitsisinikut qularnanngitsumik arlaqarput. Nivi Therese Heilmann ilaquttanilu Københavnimut aasarsioriartussaagaluarput. Angalanissaraluartilli coronavirusi peqqutigalugu taamaatippaat. Bilitsillu utertinneqarsinnaanngitsut Air Greenlandimi pisiarinikuugamikkit 10.000 koruunit tungaanut annaasussanngorpaat. Ilaqutariit Heilmannikkut aasamut juulip qaammataani Danmarkimukartussaagaluarput, coronavirusilli tuniluunnera peqqutaalluni angalanissartik taamaatiinnarniarlugu aalajangerput. Ilinniartuugama, uterutta ima praktikkerfissamik nassaarsimaguma aporfiusussaassagamik ullut 14-inik karantæneqasussaatitaassagatta. Nivi aappaa meeqqallu pingasut angalanissartik februaarip qaammataani inniminnerpaat. Bilitsisiaallu takusbilitsiupput, tassa pisiareernerini allanngortinneqarsinnaanngitsut. Paasisavut malillugit, uuri tamakkerlugit utertissinnaannginnatsigit, kisianni lufthavnsafgiftertaannai utertissinnaallutik taanna uggornarami. Tamanna annaasaqaatigisussanngorlugu Nivip oqaatigaa. Inersimasunummi marlunnut meeqqanullu pingasunut bilitsit katillugit 17.386 koruuneqarput, taamaasilluni Air Greenlandimit paasitinneqarnerattuut akitsuutit kisiisa utertinneqassappata 7.820 koruunit utertinneqassapput, 9.566 koruunillu annaasussanngorlugit. Uggornarsuarpoq imaattoq. Akiliinikuulluni taamatut taama annertutigisumik. Utersinnaasunnguit annikitsuaraagami. Nivi Therese Heilmannikkut angalanissaminnik taamaatitsiinnarnerinik peqqutaaqataasoq ilagaat Danmarkimut angalanissat ammaanneqaqqikkaluartut Danmarkimiit nunatsinnut uternissartik qulakkeersinnaannginnamikku. Danmarkimummi angalanerit ammaanneqaraluartut Danmarkimiit utissagaanni Namminersorlutik Oqartussanut qinnuteqaqqaartariaqassammata. Soorlu Tusarniaatigineqarnerusimasinnaagaluarput ukua bilitsersinikut. Qanorluunniit allanngortissinnaanngikkaluarpataluunniit bilitsit. Uagummi pisuunnginnatta nualluutaan atuutilermat. Taamatullu aasamut timmisartornissamut bilitsinik allanngortinneqarsinnaanngitsunik qanoq amerlatigisut pisisimanersut Air Greenlandimut paasiniaraluaratsigu kisitsisit pissarsiarisinnaasimanngilagut. Nivikkullu inissisimaffitsik erloqinartippaat. Qanorli Air Greenlandip aamma namminneq pisisartuminnik ajunngitsuliorsinnaagaluaruni allanngortissinnaanngitsut bilitsit aappaagumulluunniit ima nuutsissinnaallugit. Nunatta avataaniit nunatsinnut angallanneq maajip naanissaata tungaanut killilersorneqarpoq. Aatsaat immikkut akuerisaaqqaarluni Danmarkimiit nunatsinnut angalasoqarsinnaalluni. Tamannali sivitsorneqassanersoq, taamaatinneqassanersoq, taamaatiinnarneqassanersoq allatulluunniit allanngussanersoq, suli aalajangiiffigineqanngitsoq, pisortaqarfinni coronalerisoqatigiit tusagassiortunik katersortitsinerminni ullumi paasissutissiissutigaat. Danmarkimiit Kalaallit Nunaannut maajip aallaqqaataaniit maajip 31-ata akornanni angalasussaasimagavit aningaasat utertinneqassasut taama Air Greenlandip nittartagaanni paasissutissiipput. Aasamut angalanissamut bilitsit pillugit Air Greenlandimut apersuerusulluta saaffiginnikkaluarpugut. Tamannali iluatsinngilaq. Aasamulli angalasussanut tunngatillugu Air Greenlandip attaveqaqatigiinnermut pisortaata Masana Egedep mailikkut ima KNR-imut akissuteqarpoq. Timmisartuussinissamut inerteqqut maajip ulluisa 31-annit atorunnaartussaavoq. Taamaattumik timmisartuussinerit timmisartorusussasutut naatsorsuutigisat aallaavigalugit naapertuussagaq najoqqutaralugu aallarteqqinneqassapput. Atuisut allannguinernut eqqugaasut angalanissamut pilersaarummik nutaamik tunineqassapput imaluunniit nalinginnaasumik timmisartuunneqassapput. Atuisut bilitsisisimasut piumasaqaatit bilitsisisiaminnut tunngasut piffissamilu bilitsisiffimmi atuuttut malissavaat. Soorlu bilitsit qorsuit allanngortissinnaasut allanngortinneqarsinnaassapput, bilitsillu aappaluttut imaluunniit takusbilitsit allanngortinneqarsinnaassanngillat aamma utertinneqarsinnaassanngillat. Naak suli coronavirusertorpassuugaluartut USA ammariartoqqilertussanngorpoq. Aningaasarsiorneq aallarteqqittariaqalermat præsidentip taama aalajangernini ippassaq oqaatigaa. We have to close our country. Well, now it's time to open. Ammariartoqqilernissamut maanna piffissanngorpoq. Nalunngilarsimi ilaa nunaqqatigut sorsuttartuusut, taama oqarusuppunga. Oqanngilanga kikkut tamarmik kukkuneqanngitsuusut. Eqqugaasoqassava? Aap, eqqugaasoqarumaarpoq. Inuit ilaat ammaqqinnitsinni eqqugaarujussuassappat? Aap. Kisianni nunarput ammaqqittariaqarparput, tamannalu qanittukkut pissaaq. USA nunarsuarmi tamani coronavirusertoqarfiunerpaavoq. Inuit 1,2 millionit sinnerlugit maannamut tunillatsissimallutik, 72.000-illu sinnerlugit nappaammik taassuminnga toqquteqareerlutik. Naak eqqugaanerpaaffiusumi New Yorkimi tunillatsinnikut ullormut paasineqartartut ikiliartoraluartut tunillatsittartut sumiiffinni allani suli aqunneqarsinnaanngitsut BBC-p allaaseraa. Taamaakkaluartoq coronavirusip ajornartorsiortitsinerani præsidentip tullersortaanit Mike Pencemik siulersorteqarlutik suligasuartut aamma atorunnaarsinneqarnissaat præsidentip oqaatigaa. So, I think that Suligasuartut Mike Pencelu ajunngivissumik naammassisaqarput. Maannali allaanerulaartumik ilusilimmik sulisoqassaaq. Isumannaatsumik sulinissaq ammaaniarnissarlu pineqarpoq. Suleqatigiittussallu allat tassani sulisariaqassagunarput. Nunarsuaq tamakkerlugu napparsimavinni peqqinnissaqarfinnilu sulisut coronavirusip ajornartorsiortitsinerani ulapittut qujaniarneqarfigalutillu nersorniarneqarsimaqaat. Paavi Fransilli coronap pititsinerata nalaani allat aamma ulapissimasut ullumi qinnuppai, tassalu tusagassiorfinni sulisut. Per gli uomini, le donne che lavorano nei mezzi di comunicazione. Arnat angutillu tusagassiorfinni sulisut ullumikkut qinnutsigit. Nappaassuup nunarsuaq tamakkerlugu tuniluunnerani inuunertik navianartorsiortillugu sulilingaatsiarsimapput. Eqqortussaq saqqummiunniarlugu sulilinerini qanortoq ataatatta Guutip ikiortuariligit. Coronavirusi nunatsinnut pimmat siaruatsaaliorneqarnerani Nuummi nunaqarfiinnilu imigassaq matuneqarpoq. Tamanna nunatsinni kisimi aqqusaarneqanngilaq, nappaammik siaruatsaaliorniarlugu Indiami imigassaq aamma matuneqarpoq. Ullullu 40 sinnerlugit matoqqatinneqareerluni ataasinngormat ammaqqinneqarmat inuit tuusintilikkaat imigassaarniarfinnukarniarlutik utaqqipput. Utaqqisorpassuit inuit qanippallaannginnissaannut innersuussut malinngimmassuk imigassaarniarfiit ilaat oqartussanit matoqqinneqarallarput. Inuillu ungasitsinniarlugit politiit anaataminnik atuillutik allaat iliuuseqartariaqarsimapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. Unnussiorluarisi.